Am signa'r amddiffyn, ond dwi eisiau gweld symudiadau fel hyn. Bron a gweithio mas, ond Tom Morgan sy'n gallu agor i lan, a un arall sy'n gallu mynd, Phillips. Dal gafel ar y bel, o bosib y bas i Powell bydde wedi bod ore. Ond dyma Powell nawr yn cael y bel. Y prop Ben Owen yn cario ar fraich mas, Mantes. Ond cyd a sgrym fydd hi, ond Rhys Ward-Jones troi mas o'r dacl. Mantes drosto nawr, sgrym bydde wedi bod, bwrw ongl hyfryd. A Sullivan i hwnna, a Sullivan yn sgori cracker yn rownd erfynol. Cwpan yr adran gyntaf. Ond jyst edrych ar symudiad bach Caernarfon, trio rhywbeth newydd, gweld triol Pen-y-bont yn ddwfn. Ond mae Phillips yn serenu heddiw, mae o'n ennill medre i Pen-y-bont. Ac edrych yn ymateb. A beth sy'n neis yn Pen-y-bont ydy, mae nhw'n defnyddio'r blaenwyr, ond y llwyfan yn ôl i fynd drws cefn os liciwch chi, lle maen nhw'n gallu lledu yn sydyn hefyd i'r olwyr.